kritik ano physical menti rastu bana torture khai mane ang bono sasti nang 28 তারিখত lang mani simi pura omas ni 22 তারিখ dora bono toni Yo guys nong ne bagai hain haita kasi video tui phesa ka belai nang mani khoroksa je Tiprajwk Bwrwi bapi sarkar bai boje blackmin khaitonjang mani botaring ni simit lang man himani kai ang nai thanai mas ni 22 tarik ni simit lang mani o mas ni 28 tarik si yogoi phaisibo chini khoroksa Tiprajwk asukai satok jagai toka asukai satok jagai toka tini tamnan bagai satok jaka tini tamnan Tiprasa hini de satok jaka chini Tiprasa ro khasi bai sidi daibu tongo kubuni bosong bai berayu nungu chawo party enjoy khayo fiano rong nugui man khana bapi sarkar mungoi chini Tiprajwk no 22 tarik ni simit lang mani 28 tarik si yakre rejection amo bahage yakar jakhangai bapi sarkar ni buma bufa songno police bai romjang mani bagosi tini o khoroksa chini Tiprajwk Bwrwi no yakre rikhiu judino tini police arrange rokhayo yo bapi sarkar ni buma songno rom yangkai tini chini Tiprajwk Bwrwi tebu yogya khamo tofan chinai bo 22 tarik ni simit lang mani bo omas 28 tarik sapaikha o Bwrwi no onek no satokpitok khaike je chak tangui je motok tui tongkha je el panangui tongkha onekta jatre pot khaitonkha bapi sarkar mungoi chini khoroksa Tiprajwk no te chini Tiprajwk ni khugon nong khaneman kana o chini Tiprajwk no asuke tlang mane biang roko 28 din atike kati like mane je sangmo sungui tonglaika blackmin khaitonkha ta tini nong bai phayanga hai chai hai ho nei kolikata roko tlang phaike phu onek nu khaneman kana kolikata tlang hai mane te saisi lab kuri kata asukai blackmin khaika sakmu chung tui tongna naikha o bapi sarkar tobu tongkha genorong no jotono khaneman khana chini Tiprasa rong nijibai saisiman tongo norong o borok bai kaija khangke o borok bai thangka ke bahai satokpitok mannai te bahai condition sapainai tabu bo baksa bujiya niji ani life ani chahini kubangma sanai borok tongo fia norong nugui manna social media ni tu kubangma jaga nugui manna norong chini je Tiprajwk Bwrwi ro baksa jotono saya je khoroksa khuruksu chini Tiprajwk Bwrwi ro kubangma jaga satok jagoi tongo borong bai kaijang mani ulo tamo ongnai abo norong no saimanna situtui busu bulungo yakung rikhai abo nini nu chayangnai bo situtui si saiman tongo o jaga thangkai tini ang deranai inge bo situtui si thangka kabo bini dos nuble e kubangma Tiprasa rong no atike satok jagoi tongo chini Tiprajwk Bwrwi ro chungabo no kaisa kong no sanai o samatai bu nukha tebu phaidong puja tuja ro o jaga nuknai te puja ya badi si onek bar no nukjak chini Tiprajwk Bwrwi rong no koyekjona rong no khasi baidi tini chini Tipra dofa komori phaisuka tini Tiprasa no satokpitok khaitonkha o jila je blackmin khane chini Tiprajwk no bo tini bai khe chini Tiprajwk no mamangchi 13 jona haike bo amake blackmin khai sak motongui tongo nijini chakai tonglai hai onekta tabuk bapi sarkar atike tabuk bai khe 13 jona Bwrwi chini Tiprajwk no mama te kaisa kok nangmani kok tei ba maisi khoroksa doctor khaitongo mung mention khaiglak o khoroksa Tiprajwk doctor no puintosi bo amhaike blackmin khai je sangmotongui tongkha naidi bapi sarkar ni bo koijona chini Tiprasa rong ni chini Tiprajwk rong ni duni oko life ses khaikika botini je sangmotongui tongkha botini musung khaine onekta el sanani bukha phaya khasi bai sidi chini dofa kulubi tongo tabu o bapi sarkar ni aro chini khoroksa Tiprajwk ni je sangmotogui tong mane o jaga video viral mane video footage kubangma tongo tabu o chini Tiprajwk kirijagoi tongo tamoni ka agi je sangmotoi tonglai man oboni bagoi tini bini video viral ongnani kirijagoi bo tabu dongor tv ni bichungtui ma sapaika bo tini kubai kokta mongkha khasi baidi chini Tiprajwk Bwrwi ro norong maine mangkhai o kubuni bosong bai maine mangkhai kubuni bosong baksa no surungui naidi tini kaijagoi thangbai je kubuni bosong bai tek to manai kok khanai oi buini bosong na chajagoi thangmani hamjagoi thangmani tek to manai salsa khasi bai sidi no abono chini dofa kulubi tongkha o bapi sarkar mungoi tabuk bakhe 13 jona Bwrwi rong na chini Tiprajwk rong na mamangsi bo
satokpitok black min haike je sang mutungoi tongnan musujo norong khasi bai sidi norong tebu khasi na pitong manai onek no dukhu kosto manai tabuk je bapi sarkar mungoi bole tabuk arrange de na jangno tabuk bono masara riri no 25 day total o chini khoroksa warden Tiprajwk Bwrwi no tlangoi biang biang joko guri rikha dilli joko ai tlang khai total ongkha 25 day but o bapi sarkar bo biang biang tlangoi na di je sang muchungoi tonga 25 day Chini Tiprajwk no botini black min khaite khaite biang biang sang mutungoi tonte Kolkata ro kotlang thaka totally ongkha 25 day ni ongoship chini khoroksa chini Tiprajwk tini yogoi phaichibo total 25 day norong khorang ti sabai di chini Tiprajwk Bwrwi ro norong bai nugoi dongla social media ro kubang ma jaka satok jagoi tongo norong khasi bai sidi norong oino jaka tongthoksa tongno tawan chukdi tongthoksa to khaiya norong mai ne makha chini oino bosong bai no bike kajak berai jak gari nanglai jak restaurant hamui nunglai jak pitok khailai jak video kubang ma nago tofano si khasi baya busuk satokpitok khaitonkha chini Tiprajwk Bwrwi ro khasi bai sidi jepru samu chungtui tongphurkai khusiwa sakai tonglaino jepro chil o wan kubuni bosong ro video viral khainan hinpurkai aprkai norong lasi jangnai o mahai aprkai saidi phena hai ta khaide ku hinoi jepro samu chungtui tonglai purkai aram aram khani munilai tonglai khana bole boreke tabuk video viral ongnan thangpurkai tabuk dukhu hai onglai e abo baksa baksa bororok tongo amhai jate amhai borong ni chat bai dasita hamjak di chini Tiprajwk tongo chini Tiprajwk rok bai chole mede norong mai ne makha wansa